Maka geutanyoe masuki dalam acara berikutnya, yaitu hal yang terkait dengan urut yang ketujuh, yaitu pertanyaan, bila seorang tidak mau mengikuti pengajian yang diasuh langsung oleh guru-guru para alim ulama, jak bak beuet beu-o, bak majlis beuet hana, bak dayah hana, tetapi kon hana beuet. Namun dia cuma mengikuti pengajian secara live streaming, langsung mantong Teungku. Dengan karena nyan atau dengan menonton video-video hasil daripada putra rekaman YouTube. Apakah yang pertama jeuet, dan meunyoe ngon nyan ék jeuet, ék glah huköm utlubul ilma ataupun talabil ilmi faridah? Kalau dengan nyan jeuet, mudah-mudahan atra nyoe leubeh manfaat karena hana mungkin kumpul bak dayah, bak teumpat pengajian, tetapi jangan lupa mengikuti hal yang telah disebut. Ini juga karena hal agak baru-baru dengan alam, maka nyang jawaban juga yaitu Abi di Lueng Putu atau Abi Haji Muhammad Daud Hasbi. Kepada Abi mohon memberi penjelasan, cukupkah jeuet ureuëng glah bak tuntut ileumé ngon ngieng atra nyan, atau mesti hadiri kepada majlis taklim yang terbentuk? Sekian dan mohon Abi memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, ma ba'da. Puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada seluruh keluarga Nabi, sahabat-sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar, dan mandum geutanyoe, ya, yang berhadir bak uroe nyoe selalu dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Nyang geutanyoe hormati keupada gurée mandum nyang ibateue. Hana lé lôn seubot nama, lôn lakée meuáh Teungku. Cit ka ituri teuh, ho tapeugah lom. Nyoe hai meuhana horeumat keu lôn, mandum ka ituri. Keucuali ureuëng hana jak beuet, keucuali hana ijak meuzakarah. Karena 20 goe ijak, peue tapeugah lom. Cuman mandum beugeupumulia geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn tuan meunyoe barokon nyang teurakhir geujok. Nyoe hana geuboh lé teurakhir, ka geuboh saboh yoh gohlom teurakhir. Saboh yoh gohlom teurakhir. Adak meugeuboh nyang teurakhir lom, nyoe hék Teungku. Karena ipat na Abu geumubuet yoh poh 12, tinggai lôn 15 minét teungoh sa, soe deungoe lom. Peugah jeuet barangkapeue peulom seubab ujeuen, padahai cit kon beu-o geuli. Ya, meunyoe meunan, nyang ka geujok keu ulôn tuan nyoe, nyoe hana dalam nakli. Hana dalam nakli lah hadih ayat, dalam akli. Ma makna akli? Akai. Ma makna nakli? Ayat, hadih dan laén-laén. Pakon geujok bak lôn nyoe? Ya, ban. Hai mungken kadang geupike na akai. Tapi kon makna jih ureuëng laén pun hana akai, na mandum. Ya, meunan. Teuma nyoe tasingkat mantong, ka teupakat. Geupeugah lé Abu Moderator, lé Abu Belanjrun, siteungoh jeuem. Nyoe meunyoe dua droe sama dengan sidroe droe 10 minét. 10 minét, leubeh bacut teuk kadang peue na acara. Jadi 10 minét mantong. Meunyoe lôn tuléh nyoe kon 10 Teungku. Ha. Kon 10 hi. Ubena lam kitab ka pih meusaho. Jadi nyoe meunan, nyan tasingkat laju. Nyan bék lé tapeugah nyang kira-kira han ék tadeungoe. Nyoe nyang ék-ék tadeungoe mantong. Materi geujok sidroe-droe ureuëng. Ya, hana lé jitem ikuti pengajian nyang diasuh langsung oleh gurée-gurée para alim ulama. Nyan hana payah tapungkiri. Cijak bak ureuëng seumeubeuet padum droe. Cijak bak balée padum droe. Cijak bak keudai kupi. Mandum hinan jibeuet lawét nyoe. Bak dayah na cit geujok, jilumpat pageue jiwoe rumoh. Teuma meunoe kiban, nyan ban, jitanyoe teutap, nah, tabeuet beuna gurée, beuna meuileumé, beuna bak gurée. Kareuna pakon? Meunyoe hana gurée tanyoe, hana para alim ulama, nyoe tanyoe hana jeulaih. Hana jeulaih jih mandum-mandum. Walaupun na jinoe peue keuh mengikuti pengajian secara live streaming. Nan teupeu binatang nyan. Hana neutanyong droeneuh. Artinya, siaran langsung. Ya, siaran langsung jiputa hinan. Nyang keu mumang ureuëng bak siaran langsung nyan. Dayah hana jak, sapeue hana. Meunyoe biet hana lé ureuëng beuet, ho tamé dayah. Nyoe meunyoe lôn peugah jeuet hinan, hana lé dayah nanggroe. Ha, ban. Teuma kiban, na solusi enteuk. Ya, bék tapeugah laju han jeuet beungéh gob cit, tapi na solusi. Namun lé geutanyoe jinoe, ya, teknologi ka mendunia. Ya, teknologi mendunia, dah na pat theun nanggroe. Hana pat theun, ciak theun that, ié raya teungoh ijak. Na ureuëng jameun, bék na TV, bék na sapeue i rumoh. Óh dudoe, leupah le TV ngon bak gobnyan ngon bak ureuëng laén. Oh, ma. Aneuëk han jeuet bloe TV, ijak rumoh gob. Ho ka aneuëk, peue aneuëk mama ka rumoh gob. Pakon, hana TV, bloe TV jikheun. Makanya hanya, cuman na solusi ngon. Na solusi. Karenanya, nyan nyoe jawaban singkat mantong, karena mengingat lôn tuan watée, ya, 10 minét atau leubeh kureueng nyang meunan. Iéleumé nyoe apapun cerita harôh meugurée. Harôh meuna gurée. Meunyoe hana gurée, nyoe lé geutanyoe hasé jih hana jeulaih. Beureukat jih hana. Hikmah cit tan meunyoe hana gurée. Nyan, teuma na keuh jameun saboh ungkapan, "Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhuh." Ureuëng nyang hana gurée, nyang hana gurée. Nyang keu syaitan gurée. Man meunyoe hana gurée, syaitan gurée, nyang lagée lewat nyoe. Ho nyan ta-eu hana lé gurée, hana lé gurée. Maka nyoe keuh nyang geutanyoe peue geukheun beuna gurée, han jeuet hana beuna gurée. Ya. Kemudian, iéleumé nyang beureukat adalah nyang le hikmah harôh diasuh oleh gurée dan ulama. Peureulée beureukat. Beuna gurée, beuna ulama. Nyang hana iéleumé hana beureukat. Na ureuëng malém bak YouTube, bak Google. Jitunyok sapeue? Toh gurée keu Google. Nyan, oh takheun watée samadiyah ila masyaikhina, atau ila Google. Habéh kiamat donya nyoe. Taneukheun keupada gurée nyoe, gurée jéh, masyaikhina, silsilah, silsilah. Hana meuteumé troh bak Google kabéh, khususan akhé ila Google. Maka geutrön malaikat geutampa deh. Nyoe hana jeuet keu bulée nyoe. Maka nyoe keuh pakiban cara nyak beureukat beuna gurée. Keumudian iéleumé nyang hana meugurée, hana beureukat dan, ya, nikmat nyan pun hana. Lôn, nyan nyang hana gurée jih meurunoe bak buku, bak kitab, bak bukon, bak koran. Hana jeuet keu buet, hana beureukat neubi lé Allah. Cuma keu iéleumé jih carông. Ya, peungalaman tinggi. Peungalaman tinggi, adab hana, akhlak hana, sikap hana. Pakon hana gurée ngon? Hana soe peurunoe nyan. Iéleumé jih hebat, cerdas. Amalan hanya sekedar. Nyan seumayang pih hana, iéleumé tinggi, nyoe meudawa leubeh. Meudawa leubeh. Nyoe kadang hinoe na cit nyan. Kemudian iéleumé nyang harôh beugurée. Dan riwayat gurunya jelas sampai kepada Imam Hanafi, sampai kepada Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Nyoe hana meugurée, peue imam-imam ikheun. Ilôn pih jeuet, padahai teupeu tajeuet. Nyan leupah le ka jinoe. Hana gurée, peue mazhab? Ho meumazhab. I mazhab teukeuroi, tapi ho sanad iéleumé ci jaweueb. Ho sanad. Peue lom nyoe icok mazhab nyoe, icok mazhab jih, nyoe nyan, jih amai teuh bak saboh ibadat, sah ibadat. Pane sah ibadat teuleupek? Ma makna teuleupek? Ideh icok hinoe lhée peue mazhab, lhée peue. Nyoe reuloh teungku. Tapi meunyoe na gurée, insya Allah. Ya, meunyoe geutanyoe miseue jih, peungajian nyoe wajéb meunyoe bantuan beugurée. Pakon wajéb beugurée? Untuk pasti kebenaran ilmunya. Wajéb meugurée. Nyak pasti ilmu tanyoe. Nyoe hana jeulaih gurée, na pasti iéleumé. Nyoe aliran macam-macam. Macam-macam aliran, gurée hana. Peue atra teujadi? Peue atra teujadi? Reuloh. Maka meunyoe na gurée, oh geuhôi geuduek nyoe, nyoe, nyoe sesat, nyoe, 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 nyoe peue bid'ah, nyoe meuhan sare laju hinan. Nyang penting iéleumé. Maka nyoe bak lôn wajéb beugurée teungku. Maka nyang hana gurée reuloh, ibadat kadang hana jeulaih, dosa. Ah, wajéb na gurée. Jadi meunyoe hana gurée, pakriban? Ka lagée na droe jih. Ya, kemudian, Pengajian wajéb berguru nyoe untuk pasti kebenaran dan ilmunya berkat. Ya, nyak beureukat iéleumé. Jadi, bék deungon YouTube, bék deungon TikTok, tok tik, bék deungon play. Lôn tanyong bak droeneuh. Leupah le ureuëng deungoe ceuramah, na gurée, tapi bak ceuramah na malém? Hana. Leupah le ureuëng macam-macam hana malém. Nyang malém ureuëng na gurée, na guru baka ulama. Tabeuet mantong bak ureuëng gampông nyang hana malém, hana malém neuteungku. Han malém, maka jak beuet bak ureuëng nyang gét malém, nyang gét malém, nyang gét malém. Maka meunyoe bak lôn meugurée nyan wajéb nyoe. Ma hana malém ureuëng. Ha, meunyoe miseue hana lé gurée teungoh habéh mandum. Keumudian, ya, nyoe ka troh bak peue kheun nyan. Untuk lé geutanyoe, ya, memastikan nyan atra nyan mandum iéleumé bak TikTok, tok tik, óh lheueh nyan bak live streaming, óh lheueh nyan bak YouTube, bak Google, hana keudeupu-deupu dunia jinoe. Nyan iéleumé nyan jeuet meutat meurunoe. Teutapi memastikan hasil pengajian beuet bak atra-atra nyan peue sesuai dengan Quran, peue sesuai dengan hadis, dan sesuai ngon ijma ulama, dan dengan kitab-kitab ma'ruf amai. Meunyoe hana sesuai, oh ta-eu meunoe, meunyoe meudeh, meunoe tafsir, meunoe peugah ngon ijma ulama ka trek keudroe. Oh lheueh nyan kitab-kitab ma'ruf hana atra nyan, iéleumé atra iteumeung-teumeung, nyan ka habéh. Bila tidak sesuai, ya, tanyakan langsung pada alim ulama. Tanyong bak gurée-gurée, mantong gurée jinoe yang ada di tengah-tengah kita supaya ilmu benar dan amalannya pun itu benar. Mohon kan? Ha, bék tasia-siakan. Nyang penting nyan. Kemudian, ya. Nyoe na beuôt teuk, ha, peureulée cit. Ngon ulama nyoe, tanyoe beucinta keu iéleumé dan cinta ulama, ahli iéleumé. Kah, cinta ilmu, yuhibbul ilma wa ahlah. Tacinta iéleumé dan ahli iéleumé, ureuëng malém. Boh meunyoe hana gurée, soe tacinta? Cinta YouTube. Lôn na saboh peundapat, baca Quran bak HP lam meuseujid bék. Cok Quran mat. Neucok HP na pahala, ci jaweueb. Neubaca cit Quran. Cok Quran, man tabeudôh tamat ka na pahala, man taduek ka na pahala, tamé ka na pahala. Hon, tamé HP, tamé mé na pahala. Lawét he jeuet peutamong. Teutapi bék lam WC beuet. Dan saleuem lam WC, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi," keudeh saleuem lam WC. Ibeuet lé, habéh jibeuet ayat-ayat. Baca Tuhan. Dosa nunggu. Bék ngon teknologi reuloh tu tanyoe. Nyoe hana rata nyoe mandum nyoe, teungku-teungku lam meunan. Hanjeuet. Maka meunyoe bak ulôn tuan, harôh bak Quran langsong beuet di meuseujid, bék bak HP jak duek dikeue. Cok Quran, tamat mantong ka na pahala. Meunan cit iéleumé beugurée geutanyoe. Nyan deungon taduek ngon gurée ka na pahala. Soe nyang duek ngon ulama, ci jaweueb. Soe nyang duek ngon ulama. Itreun beureukat, itreun iéleumé, meutamah iéleumé. Nah, meunyoe taduek ngon HP, taduek ngon TV, peue meutamah? Alian teungoh tan lé-lé, plek laén. Cit. Nan teupeue, bak TV. Teungoh ipeuleumah nyoe, ai peuleumah laén lom. Nyan atra jih hana galak. Oh, trok bak atra nyan teuglong mata ai. Neuteupeue lôn peugah? Hana neuteupeue. Hai teungoh jiputa agama, jipeuleumah ureuëng teulhon. Oh, nyan agama bunoe hana neuteupeue, ureuëng teulhon nyang gak tingat nyoe. Nyan ban model TikTok, TV, puta nyoe, puta jéh, teungoh-teungoh tanyoe plak ka laén, teungoh plak ka laén. Dosa han? Dosa. Walaupun teungoh-teungoh tabeuet nyoe kai puta jéh, teungoh-teungoh nyoe kai puta jéh, teungoh-teungoh nyoe kai puta jéh. Droeneuh kudoh ilong, nyoe nyoe hana mangat, nyoe jéh mangat. Ban dia peugah kheun. Maka nyoe kheueh leubeh gét beubak ulama, bék TikTok tok tik hana meuteupeu api. Ah, nyoe na beuôt teuk, nyang peureulée lôn tuan peugah. Tanyoe na geukheun lé Imam Syafi'i, "Lan tanalal ilma illa bi sittatin, dzaka'in wa hirsin wa ijtihadin wa bulghatin wa irsyadil ustad." Nyang ulama nyan, peutunyok gurée. Nyang ulama, meunyoe hana peutunyok gurée, lan tanalal ilma. Pum, pum. Han meuteumé iéleumé, meuteumé han beureukat. Han beureukat teungku. Nyang bak TV duek-duek na beureukat. Tidak memperoleh ilmu yang sesungguhnya untuk gét, untuk hana. Illa bi sittatin, nam. Dzaka'in tanyoe, beucerdas. Wa hirsin, beuloba tanyoe, bukon, wa bulghatin, beuna péng. Kon péng nyang tu, tatagum busem. Wa irsyadil ustaz, nyan kalon. Mam teuma peutunyok gurée. Nyoe neu nyang ibateue mandum na gurée nyoe. Soe nyang hana gurée tanyoe? Maka nyoe keuh beuna gurée, bék meumadang ngon TikTok. Soe gurée, irok ku Google, ikah irok ku TikTok, tok tik, ikah irok ku video call. Nyan gurée dilée nyoe. Ha, beuna irsyadil ustaz. Ha, keumudian nyoe saboh, ha, kan? Nyoe hana lôn baca lé matan. Ya, ban. Jadi, dari Ibnu Umar. Nyoe lôn baca makna mantong. Hadis nyoe. Saboh uroe neupeugah neuduek di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahli nyan troh teuk sidroe ureuëng bajée putéh, nyoe singkat, nyoe kabeh. Ha, singkat. Ureuëng nyang cukup putéh bajée tapi hana tanda-tanda meuranto gobnyan. Ya, dah hana soe teupeu soe nyan. Geuduek laju bak Nabi, geucok fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, geucok teuôt ureuëng nyan geupeusadeue bak teuôt Nabi. Nyan paki. Ngom tak ileumé, nyan cit kiban. Ah, keuneuk beuke kiban droe. Ka, lheueh nyan. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, geucok dua boh jaroe geupeuduek lom ateueh paha na, nyan ban. Nyoe deungoe cara meutak ileumé. Bèk gadoh ngon TikTok, tok tik ngon video call lah. Ka, óh lheueh nyan watèe ka jeulaih nyan, geukheun lé ureuëng nyang bajèe putéh luar biasa ngon. Ya Muhammad, hana keu ya Rasulullah. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Jak peugah keu lôn toh Islam, hai Muhammad. Oh, man ureuëng nyan. Keumudian geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Ya, bersaksi bahwa tiada Tuhan yang sesungguhnya yang disembah hanya Allah dan Muhammad itu benar Rasulullah. Wa tuqimus shalah, nyang hana kuboh lé arti, wa tu'tiyaz zakah, hana payah lé, nyan taboh arti habéh mantong geutanyoe watèe inoe. Wa tahujjal baiti, ho, tiep uroe tajak u haji. In istata'ta ilaihi sabila. Kualak sada keuta. Peue makna? Hai, beutôi nyang gata peugah. Gobnyan teumanyong, gobnyan peubeutôi. Sahabat na toh, tho ya, tho ya. Ya, ban. Ka óh lheueh nyan, geutanyong lom. Ya, peue kheun? Fa ajibna. Kamoe hireuen geukheun lé para sahabat. Gobnyan teumanyong, gobnyan peubeutôi. Qala geukheun lom, "Fa akhbirni anil iman." Toh iman. Geupeugah, "An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairi wa syarri." Qala, "Sadaqta." Beutôi, hai Muhammad. Geukheun lom, "Fa akhbirni anil ihsan." Toh ihsan, qala, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Ibadat kepada Allah seolah-olah hana takalon, Allah geukalon tanyoe. Man meunyoe droeneuh seumayang pajan kalon Allah. Kon ureuëng neukalon ikeue. Tapi Allah geukalon tanyoe, kon ka seumayang, ka mayang-mayang, ka maén-maén. Ladôm cit ureuëng malém mata gata. Tapi kon nyang malém hinoe, malém palaén. Ya, ban. Allah geukalon, peue seumayang nyoe? Ka karat, ka kacok, keue sigoe gata, ka kheun habéh teungoh. Oh, ka. Qala geukheun lom lé ureuëng nyan, "Fa akhbirni anis sa'ah." Ya, ban. Hai Muhammad, toh sa'ah. Qala, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Nyang teumanyong leubeh carông daripada nyang ureuëng geutanyong. Hai carông ureuëng nyan. Ureuëng teumanyong carông that. Oh, ka keuh. Lheueh nyan ka keuh geutanyong lom. Ya, ban. Fa akhbirni an amaratiha. Toh teuma, ya, ban. Nyoe kon lé kiamat geutanyong, peue geutanyong, tanda-tanda. Geupeugah lé hinan, tanda kiamat lagée nyoe, lahé aneuëk bak majikan, óh lheueh ureuëng-ureuëng gasien ka abéh kaya, ureuëng hana meuho saho jipeugét geudong bangunan meutingkat-tingkat. Hana luwa. Keumudian ka gadôh geusiat. Keumudian kheun, "Hai Umar," geukheun lé Nabi, "Ya Umar, atadri manis sa'il?" Na tateupeue soe nyang teumanyong bunoe? Qultu, "Allahu a'lam." Ya, nyang geukheun nyan Allah dan Rasul nyang leubeh teupeue. Geukheun, hana Allah dan Rasul. Nyang mana? Nyang leubeh teupeue. Geukheun oleh nyan lé Rasulullah, "Fa innahu Jibril." Nyan keuh Jibril gurée gobnyan. "Yu'allimukum dinakum," geujak peurunoe geutanyoe agama tanyoe. Nyan ban cara beuet, nyan ban cara peurunoe agama, nyan ban cara peurunoe tauhid, nyan ban cara peurunoe iman. Duek. Meukeue lom, nyan meunan barô beureukat. Nyoe lawét nyoe pane na, icok aneuëk, ihrom u dayah, i dayah ihrom u luwa, óh lheueh teungku, nyoe kon, beumeukeue duek, beureukat that-that teungku. Maka pengajian-pengajian nyoe beureukat. Nyoe nyang keuh cara bri iéleumé keupada Sidroe-droe ureuëng beumeunan, nyak gaséh sayang, mat. Nyoe jameun geumè beubulukat, geuduek nyoe geulakée doa, jinoe hana sapeue aku. Kajak ju keudeh. Óh trok keudeh di guru kapré, kek woe gampông. Hana sapeue pih deungoe. Di yah jih geurhom, di guru pih geurhom. Man pajan malém tanyoe nyoe. Beuna gaséh sayang tagusuek, tagusuek. Nyan ban cara belajar ilmu agama. Maka meunyoe keusimpulan bak ulôn tuan, wajéb beuna gurée, nyoe hana gurée, hana teuntée geutanyoe. Óh lheueh nyan hana beureukat, hana musoe gurée, maka beuna, ya, ban gurée, beuna guru, takadam guru, óh lheueh nyan pakriban cara di guru pih cukôp sayang, nyoe keuh hinoe malém ureuëng, nyoe keuh hinoe beureukat ureuëng, nyoe hinoe keu ureuëng yôi keu Allah, ngon koran han yôi. Ngon majalah han yôi, peugah jih keunoe kapeue. Leupah le ureuëng malém korupsi leupah. Tapi ci meunyoe ureuëng malém nyan meunoe, han teungku. Jadi kaji 'oh noe mantong lôn teupeue nyan ulée droen keu lé keu nyoe keu bu. Óh lheueh nyan nyoe keu ulée hai pruet. Meunyoe peugah kon nyoe nyan, peugah piôh yue abi, peugah piôh nyan lôn kacuk lôn karat. Meunyoe meulek-meulek hana deungoe lé. Habéh lôn tuoh mandum nyan, sang-sang ka nyoe that. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah, Abu, lôn tuan lakée meu'ah ku nyoe ngon peugoe ureuëng Abu. Siteungoh ka pih teungeut Abu noh. Nyan tangke ra lôn kheun kitab lom lagée Teungku Abu Yazid Yusufi, sama groh-groh. Buka, Allah batang, lôn lakée meu'ah mandum, ya. Keuleumahan le, keukurangan le, cuman na beuôk nyang keu bak pép-pép peugah haba. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh.